Wel, helo a chroeso Alun Cairns, ysgrifennydd gwladol. Diolch yn fawr am siarad gyda llais y maes heddi. Pleser gael bod yma. Ac am syml, beth mae ysgrifennydd Cymru yn enau? Beth yw eich swydd chi? Wel, dwi'n aelod o'r Cabinet Llywodraeth y Ddeyrnas Unedig. Anghyfrifoldeb i yw i sicrhau bod Llywodraeth y Ddeyrnas Unedig yn cymryd mewn i ystyriaeth Cymru yn pob polisi maen nhw'n datblygu. So felly mae yna llawer o bolisïau sydd ddim wedi cael ei ddatganoli. So felly Llywodraeth San Steffan sydd yn penderfynu'r polisïau, ond fel yr heddlu neu pethau tebyg, diogelwch a phethau fel ni. Ond eto i gyd, hyd yn oed pan mae pethau wedi cael ei ddatganoli i Llywodraeth Cymru, pan mae Llywodraeth San Steffan neu Llywodraeth Ddeyrnas Unedig yn benderfynu ar addysg neu benderfynu ar brifysgolion enghraifft, mae hwnna'n cael effaith yng Nghymru gan bod Lloegr llawer fwy o seis. So fi sy'n amddiffyn diddordeb Cymru. Grêt, diolch. So ydych chi'n teimlo bod San Steffan yn clywed lleisiau Cymru? Wel, trwy fi, maen nhw'n clywed lleisiau Cymru, achos oedd ei amgylch bwrdd cabinet, mae'r brif weinidog, mae Theresa May yn ni'n trafod polisïau gwahanol, ac yn mae bob amser yn edrych draw tuag ata i, mwyn bod fi'n gallu adlewyrchu'r effaith mi fydd unrhyw polisi'n cael yng Nghymru yn gwmws fel mae'n gwneud ar gyfer yr Alban a Gogledd Iwerddon hefyd. So yn eich profiad chi, ydych chi'n teimlo fel bod San Steffan yn cydweithio gyda ni yng Nghymru, neu os parch i Gymru yna? Wel, wrth gwrs, mae rhaid bod ni'n cofio taw Llywodraeth y Ddeyrnas Unedig yw nid Llywodraeth Lloegr. So, bod Llywodraeth Cymru gyda ni, mae hwnna'n holl bwysig am ardaloedd a polisïau sydd wedi cael ei ddatganoli. Ond eto i gyd, mae Llywodraeth y Ddeyrnas Unedig yn gwario llawer mwy o arian yng Nghymru na beth yw Llywodraeth Cymru. So mae hwnna'n ymddangos ein bod ni'n llawer mwy gysylltiedig, ond falle bod e ddim cweit mor amlwg, neu falle bod ni ddim yn gwneud cymaint o ffys a falle y dylwn ni. Ydych chi'n teimlo eich bod yn gallu cyrraedd pobl ifanc, a sut ydych chi'n newch yn sio eich bod yn cynrychioli ni? Wel, dwi'n ceisio cyfathrebu trwy'r amser a gwrando ar pob fath o gymuned, pobl ifanc, pobl hen oed a pobl sy'n mewn gwaith. Achos mae'n holl bwysig yn bod ni'n cymryd mewn i ystyriaeth yr effaith. So, enghraifft, ar ôl y referendwm yr Undeb Ewropeaidd, mi nes i gwrdd yn syth gyda colegau a brifysgolion a gofyn iddyn nhw am yr agwedd o'r bobl ifanc o'n nhw'n agos iawn ni. A dyna'r fath o neges es i nôl wedyn i'r cabinet yn Llywodraeth y Ddeyrnas Gyfunol mwyn bod ni'n gallu adlewyrchu'r anghenion o pobl Cymru, pobl ifanc o Gymru yn y cabinet. Siarad am anghenion pobl ifanc yng Nghymru, ydy'r swyddfa Gymraeg yn gefnogol o addysg uwch drwy gyfrwng y Gymraeg, achos dwi yn bersonol wedi cael profiadau gwych yn astudio pethau yn y brifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg, achos fi wedi gwneud modiwl newydd y diraeth a wedi gallu cael profiadau gwell, felly ydy'r swyddfa Gymraeg yn gefnogol o hynny? Mae Llywodraeth y Ddeyrnas Unedig a swyddfa Cymru yn sicr yn gefnogol iawn o addysg trwy gyfrwng Gymraeg a addysg uwchradd trwy gyfrwng Gymraeg ac trwy brifysgolion hefyd. Yn gynt heddi, nes i lawnsio cwrs a gradd newydd ym Mhrifysgol Bangor o gradd Gymraeg proffesiynol mwyn bod ni'n gallu adlewyrchu ar anghenion y byd gwaith a byd busnes, nid yn unig bod ni'n dysgu Cymraeg mwyn dysgu Cymraeg, ond ni'n dysgu Cymraeg ar gyfer gweithle. All right. So, when we leave the EU, how will training providers manage with proposed cuts? Well, I think there's an assumption that there's going to be a proposed cut so far. We have to live within our means. That's obvious. Every individual, every family and every business has to, and a government is no different. But there are no proposed cuts as it stands. We're looking at what the financial position of the economy can afford. And I will ensure that Wales gets its fair share. So there are lots of providers that get European money as it stands. We're looking closely at what obligations we've got in living up to the ones that must happen, and even the ones that don't have to happen on contractual arrangements. We're looking at what support we can provide for those. So it's an exciting, interesting position whereby we're looking to best reflect the needs of those communities that voted to remain and the communities that voted to leave. Because after all, Wales still voted to leave in spite of the European aid it got.
Ac yn gyflym, sut o'n i'n teimlo am gael menw fel bos? Jyst yn gyflym iawn. Wel, dyw e ddim newid gwaniaeth i fi os taw dyn neu menyw e, ond mae'n cyffroes iawn a peth da iawn bod Llywodraeth Geidwadol gyda'r ail brif weinidog sy'n fenywaidd.